Ta está alto el nivel de alerta na ciudad de Zamboanga siguiendo el ta continua guerra del militar contra Abu Sayyaf Group na provincia de Sulu y el reventada de un bomba na ciudad de Davao del viernes de noche. Pero asigún con el alcalde María Isabel Clímaco Salazar, daan niya ta está bajo na estado de alerto el ciudad desde el Zamboanga Siege pa. El alcalde habla que IPDR na Task Force Zamboanga y mando policía local para man-align con el diila implementación de seguridad na ciudad. Tiene según orden el mga soldado y pulis na entero país para no tolera con el mga terorista penetra na diila karaykwal area of responsibility. The city of Zamboanga has always maintained a certain level of alertness in terms of our security level without jeopardizing the economic and social effects on the people of Zamboanga. For 3 years, in 2013 up to now, the people of Zamboanga has suffered because of the massive attack of the MNLF in our city, and we have invested millions of pesos just to address the issue of security. That is why, as local chief executive, given all of these challenges on security, we have to work very hard, triple time, by utilizing our PNP units available in the city as well as Task Force Zamboanga. Taafreta también según Aura el ciudad de Zamboanga el seguridad na la mar y na mga kantoy mar. Tamanda también según él alerta con el mga barrio oficiales del 98 mga barrio na entero ciudad. Este mga tiempo ta intensifica también según el gobierno local el coordinación na gobierno local del Basilan y Sulu na asunto de seguridad. Asegun pa con el alcalde, ya pidi también él na Fuerza Armada de Filipinas para man-deploy dos batalyon de soldado marino na ciudad para ayuda na mantención del seguridad na entero pueblo. We are demanding no less than two battalions from the Marine Battalion Landing Team and the 11th IB to protect Zamboanga City, to be complemented also by the police, and not only that, to provide EOD, bomb sniffing dogs, as well as EOD personnel to be pulled out from other areas to focus on the city of Zamboanga. Mientras tanto, tapidi el alcalde con el mga zamboangueños para esta firme calmante pero vigilante. Y reporta na concern na autoridad si tiene sila ta observa mga suspechoso bagahe o persona na diila komunidad. Learn to be more vigilant. And so we appeal con el mga bibientes si aton para keda gayot bla kita proactive, no, to be vigilant for suspicious items, persons, and even to call 062 117 or 166 to report any text scare or text messages. Apelo también di suyo con el mga gente quien ta recibe mga text messages de amenaza na seguridad para no hace kalayat con este mientras hindi pa verificado. Pero asigún con el alcalde, hindi sila ta hace de bale nada con este mga text messages. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.